Donc, Azul fell-ak, Mass Frik Nurdin, d aselmad la chimie. Exact. Azul d aḥmayan fell-ak. D yiwen i d-nemlal dagi di tfaska n ukermus arumi deg Umecras. Merḥba yes-wen. Ad irḥeb yes-k lxir. Tamenzut nefreḥ ma akka i d-nemlal dagi di tfaska-yagi deg Umecras. De même, ula nekkni. Sslam d ameqqran seg At Wasif. Keččini si Tqaccurt? Si Tqaccurt. Mezyan. Anɛam? Yezdeɣ dagi deg Umecras. Tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ awal ɣef tala ugellid yellan dagi deg Umecras? Akken d-ttɛawaden zik. Akken kan i d-ttɛawaden. Akken d-ttɛawaden. Nnan-ak truḥ-d seg udrar, souterrain, c'est les humains i tt-id-ixedmen. Mačči waḥed i tt-id-teffeɣ. C'est au temps des Turcs et avant les Turcs, peut-être. Donc, tqesd-d ar daki. Ur teqsid ara aniwer nniḍen. Tettwaxdem s uẓru sya u sya. C'est un débit constant, que ce soit la sécheresse, neɣ un hiver, yeɛni coriace, le débit, c'est le même. Alors, tkufa Amecras, tkufa tudrin i s-d-izzin s waman. Tissit. Pas le débit. Tzemrem ad tɛeddim ad twalim. La qualité n waman, yeɛni. Une qualité irréprochable. Hada aman igerrez. Ah, oui. Ar tura. Le Vichy. Pire que le Vichy. Mass Nurdin Frik, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ma k-id-tefka cwiṭ si lweqt-ik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Une fois de plus, merḥba yes-wen. Nefreḥ yes-wen mi d-tusam ar ɣur-neɣ. Tanemmirt-ik ula d nekkni. Tamurt-nneɣ d tamurt-nwen. Tanemmirt-ik a gma. Azul fell-awen, azul fell-akent. Yid-neɣ Samir Lekadir, président du comité de village n Umecras. Umecras Ayt Ɛli Ɛisa. Nemlal-it-id daki di tfaska la plaque mine n ukermus urumi. Mass Lekadir, azul fell-ak. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ad irḥeb yes-k lxir. Ass-agi ad ɣ-d-tmeslayeḍ ɣef tezrigt tis tmanya, la huitième édition de la fête de la plaque mine. Amek i tettwalaḍ, amek i tella l'ambiance, amek i tella la participation? Tura, tameɣra-agi tis tmanya, bon, acu am d-iniɣ, Ẓer, ẓer. Wallah, semmeḥ-iyi. Maɛlic, maɛlic. Amek tella, tenǧeḥ, trusi? Chaque année, chaque année nxeddem-itt, tesɛeddi très, très bien. En même temps, nẓer leḥbab, ttasen-d, zik ttasen-d kan dagi di la région. Mi tura, lḥemdullah, nessewṣel ula ar Ṣṣeḥra, Tamanrasset, Illizi. Nettɛaraḍ-d même akka, ama d Imaziɣen merra, wala wigad yellan, akka d-nniɣ akka, n Ṣṣeḥra yegri. Chaque année tettamilyuri akteṛ. Kul seggas ad naf akteṛ n leɛwam iɛeddan. Daki U ncallah, même leɛwam ad d-iteddun, ncallah, ad iliɣ akteṛ daɣen n wannect-agi. Akka i ttwaliɣ iswi-nwen tewwḍem ɣer-s, xaṭer iqwa lɣaci, iqwa lɣaci. Iqwa lɣaci mliḥ. Allah ibarek. Ibarek fik. Donc, vous avez réalisé vos objectifs, iswi-nni. Mliḥ, mliḥ. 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 D acu tessarameḍ keččini akka ɣer zdat? Amek i tessarameḍ ad twaliḍ tafaska-yagi n ukermus arumi daki? Ncallah ad d-rnun même si l'étranger. Axaṭer akka, ttwaliɣ akka beaucoup plus, akka qqareɣ chaque fois, 6000 di zzyada. Mais là, par exemple, nkumaṣa balak 6000, 2000, les invités d-yettruḥun, je pense aseggas-agi balak tpasi i 10 000 neɣ akteṛ i d-yusan. U ncallah, même si ar zdat ad nernu, ad ninviti même wigad yellan di berra, ncallah. Ameslay aneggaru, ameslay n taggara. Bon, ad d-iniɣ, u ncallah kul aseggas ad truḥum ar daki ɣur-neɣ. Ma la ad truḥem s lqewwa, akken qqaren, arwaḥet, mreḥba yes-wen mkul aseggas. Nekk ad ak-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef le bon accueil-agi i aɣ-tréservim. Vous nous avez réservé un très bon accueil, une très bonne organisation, une bonne ambiance. Ula kunwi, merci ɣef lmerwaḥ-agi d-truḥem akka, ula kunwi. Tanemmirt-ik a gma ɛzizen. Ajmaɛin akk.